Ingsamai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lason non birta thepi langpon sinang. Karbi Anglong adui ahoi aphan permanent solutions Assam Govt lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council atum klemvek nangji pusi hamphang asong atum pen kachesong pon. Bordholso jutang aterang atum pen Best Team anong-e kepalongdun thek apot anesan choponsi ning arong kachipi pon. Bordholso ahithi along Karlitang Oral Timung aphan milur kai ponsi chikimo jaimek deng pon. Nijang Karbi Anglong Tapat ahavar along chomang atum pen kachethengkheng ahut bang 36 areng hu keso atum aphan majok abangphu bangphi atum ta dovai imunat aphan ta kerap pajir dam abang avelang pusi lam keklang. Gilani Atal Bihari Vajpayee BJP asai hem along Atmanirbhar Bharat ajaimek paman pon. Non birta puthot angton pen langpon sinang. Karbi Anglong adui ahoi longle alam kipi nangta nangjodun-elang. Karbi Anglong adui ahoi along suluk sulak atum mon sitame nangdoverlo. Inter district lapen inter state ahoi along sitame longle sitame kondunbomlo. Adui ahoi along kacherekomdunji aphan kethirthip asai keklemklerek ajok pensi pini arni anta adui ahoi along kedo arat atum sung pen chetongbom nangkoklo. Lasi permanent solutions asai klemponvek nangji pusi hamphang asong atum pen Diphu rongsopi along kachesong asai kedeng pon. Live, long live, long live, Assam government, hai, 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 hai. Karbi Anglong, Karbi Anglong Autonomous Council, hosiyar, hosiyar, hosiyar. KAAC, hosiyar, hosiyar, hosiyar. Assam government, hosiyar, hosiyar, hosiyar. Assam government, hai, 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 hai. Sixth Schedule, long live, long live, long live. Sixth Schedule, long live, long live, long live. Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi along Tapat along sitame kacherekomdun thekthedet ajok pensi kedamtang Phre niphai 9 arni sitame suluk sulak atum mon nangjaplo. State Govt lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kacherekomdun thekthedet ajok pensi laso aphuthak sitame adui ahoi along kedo Karbi arat atum ke arnivang sitame sung pen chetongpon nangkoklo. Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan sitame adui ahoi along kethirthip kacherekomdun thek nangji pu pen ajok pensi hamphang asong atum pen sitame batai batai chiningrilo sitame pi pajir damlo. Bonsitame pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council atum pen adui ahoi along aphan kacherekomdun thekthedet ajok pensi pini anta suluk sulak atum mon nangjapverlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sitame adui ahoi along kethirthip solution mate kacherekomdunji aphan ke sai klemponvek nangji pusi hamphang asong atum pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan chiningri pon. Non ta Oriel Timung alangli amena alongri longpat joike nai, emena adui ahoi kacherai ajoine si alangli apran amoi tame dam nangkoklo. Labangso labangso apran amoi kedam nang ajoine abang e kopi pulo pulote lake Team Karbi Anglong atum alangtum kethekthe pulo. Amen jongje tame jong nangkokpo. Non kacharibom a BP sorkar mate non kedobom CM Tuliram Ronghang alangli adui ahoi kachepathir thekthe ajoinelo. Lasi lapulok pulote labang ke Karbi Anglong abang ke mo arnisi arni ke lake me nangkar doji. Mo halaso me nangkekar arnilo pute mo nangli hem tong mo me nangchojilo ne, mate la Karbi Anglong tong seklapjilo ne. Lasi labangso alam abang ke nangtum Team Karbi Anglong atum abang ingsirdam ingchapdam pakani pulo. Hamphang asong atum bar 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 nangtum aphan ningboron nangpibomlo. Tokjir alo pen tame nangpibomlo. Nanglitum pupo tokjir alo nangpini pupu. Lasi itum hamphang asong pen danglo Karbi Anglong arat pen ilitum isi chingki chethan pen chingvai pen ingsir paka ingchap paka pen ilitum lahai munthi pen tokjir alo tame ilitum nangpibomlo. Sitame la halahai alo ilitum nangpi ahut nanglitum manthu tong bor-i cheklo ne. Mate ha nangli don nanglirap atum nempo nangchohang thona atum labangso alo nempo tong kebor-idundetlo ne. Labangso alam abang non anta labangso adui ahoi abang ilitum clear dak alam non anta ilitum longle. Pusi ilitum Karbi akhei ke khei aso tame nangjumbomlo nangkombomlo. Halabang aso aphan ke ilitum chephu thekthe la Karbi arat aphan kopine hamphang asong kopine dharna nangdolo pulote la law and order pen nangnep chiki ding la anchot ke nangtum duty ke nangtum duty lason kali. Karbi Anglong arat joike ni joi vani pusi nangtum aphan council along nangpangnilo. MP, MLA atum aphan tame Lok Sabha along tame nangtum aphan nangtokdunlo. Nanglitum aphi nangkachakdun atum ke nelitum dolo ke. Tame nangtum lahai adui ahoi anta nangtum chepaklar thekthe. Lasi prapjin pen la adui ahoi abang ke clear dak alam ilitum hamphang asong aphan chot kali Karbi Anglong arat aphan nangthan dak nangpo. Jongsi than dak thekthe pulote me ke nangkar-idap prapjinpo. Labangso a Karbi Anglong adui ahoi ka-clear ke ajoine pen. Nangliphan non sodak pen nangpaikhinglo, nangliphan chot kalilo, la nangtum Team Karbi Anglong non kacharibom a BP sorkar aphan ilitum sodak pen ha Karbi Anglong arat pen nanglok hamphang asong pen nangrok nangchiningrilo. Longle adui ahoi abang ke Meghalaya pen danglok, Nagaland pen danglok, Assam pen danglok, labangke adui hoi abangke clear dak nangpo. Labangsi nelitum aphan song pen danglok, la Karbi Anglong arat nelitum nangchoningrilo, latum Team Karbi Anglong non kedobom a-VPP sorkar atum aphan. Kardom. West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlopon Bortholso Bonthon Timung ahem along kedamtang Phre niphai 11 arni Bortholso jutang aterang atum pen an esan choponsi ning arong chepipon. Kedamtang ingdeng 33 Havar Karbi Riso-Nim Riso Rong Aje Rongkhang Havar Amei atum pen kepamanpon along Bortholso jutang aterang atum pen kachingsi anong-e mate best team chepalongdunponsi kedamtang Phre niphai 1 arni Bortholso jutang aterang atum pen an esan choponsi ning arong chepipon. Labangso ajaimek kepadopon along KJA Rongkhang Havar Amei kedo-an atum aphan semi Bortholso jutang aterang atum pen man kedo Karbi poho pen arjuponsi man pengpiponthu. Lapen puthot KJA Rongkhang Havar Amei atum pen semi Borthol jutang aterang atum aphan maiphu konchunbang lapen bidisar atum mansa man kedo Karbi poho pen arjuponsi puthot man peng chepiponthu. Lapen kevang Sileng arni koson pensi jutang jobat kepangchoponthuji lapen ke ansose kepangtangponthu aputhak semi labangso amei along chethan chimumpon. Jaimek along Rongkhang Havar Amei amaiphu Robiram Kro, konchunbang Chesong Engleng, dihin ribang Borsing Teron, saihem chunbang Chandra Sing Teron, Tirikam Amei konchunbang Arun Terang, Rongkhang LAMPS Vice Chairman Babu Timung, West Karbi Anglong Chambers of Commerce Chairman On Teron, Bortemen Members Terang Mutejar Khorsing Timung, Rong Asar Longbir Teron, Bortholso Jutang Terang Amaiphu Biren Timung, konchunbang Rupon Sing Ronghang, bidisar Monthon Timung, lapen ke kaprek kaprek jutang kachinghon atum ta chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Rong Aje along kepon maiphu lo. Lasi neli ke ha, neli somar angko pen ta la riso ejang la jitu Karbi Riso Nimso Rong Aje along abangke thekthedet seta klemdunbomlo, japonbomlo, lapen aphrang phrang ke dak Rongkhang ke lason Karbi Riso Nimso Rong Aje laso abang ave. Aphrang phrang nelitum ke Dongka lahai si chepatedunbom. Seta Dongka le chepatedun seta longdunbom. Lasi non dak Rongkhang ta laso abang nangbipon amat nelitum Borthoiso Terang pen ta chepatedunbom. Kachepatedun aling ta nelitum ke kechengsi anong-e si kelongdun si ke-onglo. Neli kachoro kangtung ke dak ove barim arleng kesar atum ta pinan biji sore hako ko lun barim kan barim si charlini pu laso nangkejapon lapen dak ove barim inut Monthon Timung la lamlun ha risomar angko pen ta kirim kibi abanglo, alangli ta pinan lun tok pensi la lun samphung puno, la-an abangke nelitum ke lun samphung ahin an abangke kaita first, second son si kelongdun si ke-ong, lapen bong-oi lun, lapen bor-et alun, lahai alun sitame bang inut arleng kesar Bortemen dak, Umnarong Bortemen dak Borthoiso si ahemlo, lapen Mutiar, lahai atum aphrang phrang kachepatedun ove barim Longsing Rongphar, lahai atum nangkethan nangkimum nangkeja, mamasi lahai lun tokthek ma, masi akurim ma, lahai nangthan nangmum masi lahai alam alun si nelitum ta rimponsi chepatedunlo, lapen long ta longponbomlo. West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlopon Borthol ahithi along kedamtang Phre niphai 11 arni karlitang Orel Timung aphan kachikimo ajaimek dengpon. Adai avepin pen apran kedam nangjui karlitang Orel Timung aphan semi Karbi Anglong angkangpi along semi arong tin havar along semi kachikimo ajaimek dengponlo. Lapuson thakthak si West Karbi Anglong Borthol ahithi along semi milur kaiponsi chomreng me akarjong pedun longverji aphan semi hirjume hangpipon. Lapen ke adui hoi alam ke semi prapjin pen pajut serak nangji pusi Borthol arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke Assam Sorkar atum aphan choningri-pon. Bangso ajaimek along Borthol Bazar Committee, Borthol Su-Ove Chingri Sport Club, Rongkhang Havar Amei, West Karbi Anglong Chambers of Commerce lapen ke Borthol arat atum ta chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya dui hoi tapat ahavar along kedamtang Phre niphai 9 arni Meghalaya chomang atum pen ahiring tangkring pen chitengkheng dutlo. Laso chitengkheng ahut sitame kopai kelangno ajok pensi karlitang Orel Timung abangke apran dam nangjuilo. Laso kachitengkheng ahut sitame Meghalaya asor atum abangke arlong ingchin lapen ke bom ansebi nangpangjar pusi kachitengkheng along kedunvek atum pen chethanpon rinti. Lapen ke bang 36 atum ke arhing tangkring pen areng ahu keso atum dolo. Bonta la bang 36 areng ahu keso atum aphanta Karbi Anglong Autonomous Council atum pen pini arni anta dovai imu kechenamji aphanta kerap pajirpon pelang pusi areng ahu kesovek atum pen chethanpon rinti. Chiphodet pen non bang 36 do lason amek arvak vak avi yang atum pulo. Sitame non tame badu sorkar tame nelitum aphan ke dovai irut ta non theklong ala. Pen nangkerapji aphan ta non thangnat ta nelitum theklong ala. Nelitum ta koson che-apdunbomlo korte pen hedi, che-apdunbom, che-apdunbom pensi kosonson ne bang aphan ta rolo, nelitum aphan nangrolo. Amatsi bang ke nelitum abang ke-ap ke nelitum ke inghan hormu pensi ap. Tame bang ke kalidet. Rod si 10 mm, lahai hai si bengpo kalite la gari boltu lahai hai pensi bang ke nangke-ap pusi nelitum lapu-an amek kelongji lo. Pen ke hala bang chu Khasi atum aphan bang ke ilitum ap ro pusta bang ke lapuson ave. Ik tantun chot nelitum bang ke inghan hormu pensi nelitum ke-ap chot. Abang ke rod kalidet ke la boltu lason pensi bang nangke-ap pen. Ke anuttin ta bang ke bom si chithap krai nelitum aphan ke bom mai hai si bang nangkevar pen. Ya. Kopi abom? Latum gas nangkevar va. Gas nangvarpon ke nelitum aphan ason nelitum angno nangthupo tedi. Nangvarplumpon ke nelitum bang pu mat imek kechar longelo. Imahang bethe ikru thaipo. Lasonsi nelitum aphan nangpamang geret. Sona yalo. Tik ke nelitum kechingve. La nangthan dak de tik thu ke nelitum kechesong bomji na. Jongsi Meghalaya lo pulote nelitum dak thu ta dode. Jongsi Karbi Anglong pulote nelitum chedan bomji. Arnisi ta police atum ko-an one nelitum along ta asap kachedan ave. Meghalaya camp pinchongdet haladak. Kopisi latum pinchongdet? Meghalaya police aphan phluk non. Assam, Assam, koson ha? Assam a-police a-camp si Meghalaya pinchongdet hadak. Meghalaya police lapen Meghalaya amonit si hadak plengdamsetlo la camp along. Pisi latum aphan phlungthedet? Nelitum aphan nangphlung rong. Nelitum aphan kerai abang lo. Kali mati. Nelitum aphan si da, damnon. Nelitum phlungpo. Phlungple alangtum. Nelitum ning thihak si nelitum methang si chiphlung dam. Hala ansi alangtum thilo rok kisi alangtum. Kopilo alangtum akam kachiklem nangpo. Ali avelo. Nelitum aphan nangrai pulote nangrai pamenon. Pisi nelitum aphan nangrai pamemedet? Bangso arni nelitum aphan nangpesung vare. La ansi nelitum kachedan nang. Nelitum nangtorang tha neli kenglang tha. Neli si kithi aphrang nangji. Sitame arnam kakhok neli so koson lone alang bang apran abu. Neli ning oipik, neli bonta kithi apot. Neli ning yang yapik ne. Labangso Assam a-police aphan ke non dak pen la terek tha pusi nelitum ke kinelo. Ning ingsamsedetlo latum aphan. Thema labangso arni kedo police atum aphan la kaprek a-police nangbi chunon haladak. Pu abang nelitum kar-i abang. Police a-camp ta hadak kim nangpo. Dak kali, dak ke forest office mena hadak si camp kim dam nangpo pusi nelitum ke rong si pen ta chedonlo hadak kim dam nangpo. Anchotlo. West Karbi Anglong Gilani along kedo Atal Bihari Vajpayee West Karbi Anglong BJP asai hem along Phre niphai 12 arni West Karbi Anglong District BJP atum pen Atmanirbhar Bharat ajaimek pamanpon. Atmanirbhar Bharat labangke India asorkar atum pen semi kedamtang 2020 aningkan ahut pensi amahang pathekponlo. Lapen bangso Atmanirbhar Bharat amahang pathek nangkok alamthe abangke India detpi arlo along kedo district tin along pen semi methang ahormu kepachethangponji aphan lapen ke methang a-business kangthurponji aphan pusi amahang pathekponlo. Bangso Atmanirbhar Bharat amahang pathekpondet pen district tin along pen semi Atmanirbhar Bharat aputhak semi chingki chethan ajaimek semi pedoponbomlo. Lason thakthak si West Karbi Anglong District BJP pen semi Atmanirbhar Bharat ajaimek pedoponsi Atmanirbhar Bharat ajaimek pedoponbom asonsi pini lethot sitame Phre niphai 12 arni sitame pedoponlo. Laso ajaimek along koson pensi West Karbi Anglong District arlo business hahin kadokave kaprek kaprek an kepangthurponji aphansi labangso chingki chethanponlo. Bangso ajaimek along semi alohi aman pen Sunil Dutta, in-charge BJP West Karbi Anglong, Madhurim Borgoa, Secretary BJP Assam Pradesh, anpar sitame co-in-charge BJP West Karbi Anglong, 20 number Baithalangso MLA Rupsing Teron, EM D Obsing Maslai, West Karbi Anglong District BJP amaiphu Prodip Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Board a Chairman kedo-an, District Office Bearer, Mondol President lapen ke kaprek kaprek BJP along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. আমি সকলোৱে জানো যে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি, আমাৰ এই দলটো অন্য দলতকৈ এটা পৃথক দল। আমি সকলোৱে প্ৰত্যেকটো সভা সমিতিতে আমি কওঁ যে আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ কাৰ্য পদ্ধতি লগতে কাৰ্য প্ৰণালী অন্য দলতকৈ আমাৰ বহুত পৃথক। Pini abirta abangke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thakme, kardom.